Oke bosku, sekarang saya mau bagi tips cara mengatasi dan mengobati ayam supaya tidak terkena snot dan penyakit ayam lainnya di musim hujan. Ini salah satu contoh obatnya yang paling ampuh. Sudah saya buktikan ini bosku. Cara pengaplikasiannya, campur saja dalam air ini, baru dicampur ke pakannya. Campur saya ke pakannya supaya lebih hemat obat. Dijamin ampuh, bebas penyakit bosku. Kalau untuk obat yang saya pakai ini 3 biji Respira, 3 biji Chlorisa. Tapi kalau ayam yang sudah terkena sakit, bagusnya kita pisah dulu ke kandang, baru kasih minum 1 biji Respira, 1 biji Chlorisa. Jamin pasti besoknya sembuh. Untuk muka bengkak, beringus, berlendir tenggorokan, ngorok, pasti dijamin sembuh itu bosku. Sudah saya buktikan sendiri. Dijamin bebas dari penyakit itu bosku. Sebelumnya saya dapat ini obat ayamku dulu tahun 2021 2022 itu mati 300 ekor. Tapi semenjak saya dapat ini obat, alhamdulillah sudah tidak pernah sakit lagi.